Hola, ¿qué tal mis amigos de YouTube? Bienvenidos a otro video más del canal. ¿Se te quemó la luz intermitente o guiñador de tu auto? Pues quédate hasta el final del video que hoy te enseño a cómo cambiarlo. El día de hoy trabajaremos en el Hyundai Sonata 2013. Espero que les guste el video, vamos a ello. Bien, el guiñador lo tenemos aquí, la luz intermitente la tenemos aquí, la tenemos quemada. Entonces la vamos a cambiar. ¿Cómo hacemos eso? Primero lo que tenemos que hacer es girar la dirección toda para la derecha. Ahora sí, esta luz se saca a través del guardabarro. Aquí en el guardabarro tenemos esta cubierta que la tenemos que quitar quitando este clip de aquí con un desarmador a estrella. Y ahora sí salió esta tapa para acá. Y lo que hay que hacer es lo siguiente. ¿La ven esa perilla de allá? Esa perilla se la gira. Ok, miren, salió el foco. Lo que se hace es tallar en el fondo y se gira para la izquierda y sale. Como vieron acá, ya salió, está el hueco ahí. Y por acá por abajo ahí tenemos el hueco. Estos son los focos de repuesto que se los voy a dejar en la descripción del video y lo vamos a cambiar. Para cambiar esto simplemente se le da la vuelta así, se lo empuja un poquito, se le da la vuelta así y sale. Ok, ahí y sale. Entonces aquí tenemos el nuevo que lo ponemos ahí y encaja ahí. Ya está ahí el nuevo. Suscríbanse al canal. Ahora sí lo metemos el foco y lo giramos hacia la derecha. Ya, ahora sí, como vieron, ahí quedó bien firme. Y el foco quedó aquí, bien firme. Ahí está. Y vamos a probar. Funciona bien, correctamente. Como vieron, ya funcionó. Entonces ya colocamos esta parte, este clip ahí. Y ahí quedó, ¿vieron? Ya sumió. Lo importante es que quedó ahí. Y por último lo ajustamos con el desarmador estrella. ¿Vieron qué fácil es cambiar la luz intermitente de su Hyundai? Espero que les haya sido de utilidad el video. No olviden suscribirse, denle like y compartan. Sobre todo suscríbanse, que les conviene porque nosotros les traemos videos útiles a su bolsillo, es decir, a su celular. Muchas gracias por vernos. Bye.